Person wey borrow shoe go party no dey dance anyhow. Person wey dey owe landlord no dey go house on time. I fail exam no mean say I no know book. The one wey I read no come out. Okoko! Now one madman stand on bus stop, hold 1,000 naira note. E dey count am. Wetin we hear na shock us. 4 billion. Eh? For one note. Where we stand there, one guy go waka tire, he no get money, he just see. As he see 1,000, madman, ah, he say this one na craze man, just collect money, take off. As the guy take off, madman wey be say wetin dey give the strength, we no dey know. He don run for 30 minutes, he just see person pass am with speed, with back. As he look front, na the madman, na the madman, he tell am say, "How far, you wan still run? Or you go give my 1,000 if I bite your neck?" Say poor men dem dey for church. Anything wey dem need from God, if God no give them, nobody go get peace for that church o. I mean, no, you know, here na the church, so I no dey notice am. Okoko, one madman join that church, dey shout, "Ah! I'm here! Ah! Ah! Answer me! I go die o! I go die!" He don too shout, I leave Baba need to ask am, "My brother, why you dey shout? Wetin you need?" He say, "Na one five o." One five, now you wan burn full church. That was I give am four five. He say, "Abeg, I pay for three Sundays, no come." Listen. Imam, my God, come play keyboard on me before I go. Abeg, as you dey play keyboard that time. Imam, my God. Ah, the speaker far from you. Or you talk pass am, play keyboard. You know say the way you dey play keyboard now. Touch am, touch am, touch am. You say this keyboard, e cost. Put me on here. Hallelujah. People dey learn music now. You know say we get one colleague now wey dey sing, Kenny Black. Dey sing like say tomorrow no dey. I call Seyi Law last week, Saturday. "Bros, where you dey?" He say, "Dey rehearsal." Which rehearsal? I say, "Ah, dey choir rehearsal." I say, "No, that's I just join choir." He say, "Yes o." Kenny Black matter now, we need to dey sing. Na dem be dey tell men, be romantic. Look at your wife, sometimes just throw things. Music dey sweet. If husband dey sing, wife dey sing, ah, ah. If una dey quarrel, your pikin no go know. Because na music una dey use. Mash and Rose. You look your wife. "Mama Pom Boy, I don't like what you're doing. You need to wash it because you are hurting me so bad." Oh. The boy go there, dey look. The wife go answer, "Don't tell me that, no, no, no." Even for the music, boy, they go see the, ah, oh, yeah. The boy, they go dey say, "I no understand it at all, at all, no, but e dey burst my brain." Quarrel, but e dey sweet. Na im make if people dey sing for church, check the church where you dey go. Okoko church now, we dey, one guy go start this song with, "You are Alpha." With this speech. Person wey take the song sing, "You are Alpha and Omega. We worship you, our God, you are worthy." Why he sing am like this? Because he get, "We give you all the glory. We worship." This guy not real. He start with. Na im make sometimes when you dey for church, you see some backup singers dey cry. No be say na Holy Spirit o. The pitch too much, dem wan kill them. The guy just come as he enter like this. Imam, my God, look me. He just walk enter. Wait, he just enter like this. Now he look the keyboardist, he do like this. We dey look am. Wetin we hear na, "You are Alpha." When this speech, "And Omega." He survive for this part. Why? Worship you, our God. He survive. "You are worthy to be praised." You know say they take am two times. He take am again. "You are Alpha." I dey tell my neighbor say this guy go die o. He continue. "And Omega." He survive again. Why? Worship you, our God. You are worthy to be praised. When he reach, we give you all, we give you all. You go see backup singers. People dey complain. I hate people wey dey complain about this country. The country is hard. Eh? Who you dey complain give? You dey complain give me? I no get my own problem. Why you dey tell me say the country is hard? No be all of una na vote. When Goodluck Jonathan dey, many of una say na kpukpu yeke. Now God don give us Rottweiler wey no dey hear. No how you complain reach, e no dey hear you. E no dey watch TV, e no dey listen to news. E just be like say only you just lock yourself for parlor, dey make noise. No, where you dey go? You kill yourself. The only thing wey we need now na to dey pray for the country. Because no how you complain reach, na 4 years first. Na im go stay. And you know say after 4 years, dem dey always win the next tenure. How dem take dey win am, we no dey know. So na 8 years first. So if you be 36, you complain for 8 years, you go be 44. That time you don pass your menopause, no be say you dey. Help your life, no kill yourself. People dey complain. Some people no get time. The matter dey go. We are here. We are here. Anybody wey enter that place, e dey come out one day. We are here. We no dey go anywhere. When dem comot, dem go meet us. Na here we dey. Our president busy. E dey fly. You know, I dey ask question. You know since wey Buhari go China, come back, we never reach here. And you know say anything wey dey go China. I dey ask question, you sure say na our president na come back so, or na the China one? Because then, all this matter, you know, all these people, we no understand. Things dey happen. Na so the matter be, people blood dey hot. People dey complain. Yeah, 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 yeah. My brother, hold your own side o. And people wey complain pass, na people wey no dey use the thing. When dollar go up, why? People shout for dollar pass. Dem no, fuel go up. Yeah! Many wey shout pass, dem no get car. My question na, you dey use dollar cook? Abi you dey use fuel cook? I no understand. And when you see them for newspaper stand for morning, 6 a.m., dem don dey there dey complain. Don't tell me that. Do you know when Buhari came in, come in, came in? Why? Why? Eh? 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 Now go meet the man, say, "Sir, no vex, I beg. Which motor you dey use?" He said, "Don't ask me that. I no get car." But why? You no get car, you wan kill us. You dey drink fuel. The thing don come, abeg, give me share o, give me one share. That money wey na spray remain, una go spray am today o. Una no know me o. My name na be wetin? Wetin be my name? We don craze, we don craze. We ready come. But that man, sha, that man get heart o, no be small thing o. That man wan turn us to craze o. People dey bark inside house like dog. Don't tell me what, what, don't tell me. Wetin na who, who? Any small thing na Buhari now. Wetin no concern Buhari, people dey shout Buhari. Wetin no concern Buhari. Na so one man dey clear grass. Chua, chua. Snake run pass, he say, "Buhari." For snake. Hello, everybody. My name is K to the A to the double F Y, Kaffy. I love to dance. Right now, there's a lot of goodies right here on this channel. You need to learn a lot, see a lot, have fun a lot. If you like fun, entertainment, lifestyle, everything you want to know about what's going on in the industry and around it, you need to subscribe right now. Mental home of comedy.